Ma xavisiwa material ya ku hamba canalização ya mati kola kusuhi na Mercado 19 de Outubro aka xitolo xa tatana Fernando Zacarias Mudumbi. Mabrasadere wa lama ma vonaka a mumpopi ya kona hi leyi ya ku hambanahambana na leswaku hlanganisa titubu hinkwaswo swo leswi swi kona na makontadori hi lawa ma vonekaka lani ma xavisiwa kola na titubu leti tirhisanaka na makontadori na tona ti kona mafita ya ku tirhisana na manipulo na wona ma kona na lexa ku hunguta moya aka mphayiphi wa mati loko a mati ma pfula leswaku yi nga gastari ngopfu contador xi kona na xona hi xo lexi xa xavisiwa i ku tihlanganisa na hina kola hi ta veka numero kola ka video leli leswaku mi kota ku va mu ma kuma material lawa na titubu ta kona timangera ta kona ta kumeka hi to leti a si ndzhaku na makuluxawu na wonawu ma kona kwala xitolo xo lexa xin'we hinkwaswo swa kumeka leswaku loyi a swi lavaka i ku a tihlanganisa na hina.